Iya. Oh, iya, naik. Oke. Waduh. Né apa? Né Jero Gedé bemama. Mang, satu Jero Gedé. Ini aneh, kan? Ya, mereka menek nang dia, dua menek. Ya, aku dilang. Nanti aku Memang aku Dia lah itu. Tahun 86. Sing banding. Balik. Maksudnya pernah kéné. Oh. Oh. Boleh. Nah, di sini nanya lama-lama. Gimana? Memang. Satu aja ya? Satu aja. Ajang ke, ajang panjang. Dia duluan siapa? Apa mau yang di mobil? Oh, Bang, kalau yang mobil. Lima. Ya. Oh, you bawa ininya di mobil. Nah, aduh, ya. Duit nak durung. Nggih. Kalau pedih masalah. Nah, apa 5 tahun kayak ini calon akan mundur. Panggilan. Iya. Tadi calon pada di sana berdiri juga. Ya, Pak, mantan daging, lebih. Tahu aja, Pak, mantan lebih. Iya, iya, supporter. Welcome to Bali, sir. Ayo, ayo. Ya. Oh, siap. Ini, cok, cok. Nggih, suksma nggih. Nggih. Suksma jero mangku. Indik pamargi karya pasmiané sampun sida amal. Nggih. Pinaka édan karya puncak niki kabaos maligia. Rikala banyak sami sida ngiring makumpul iki ring griya mas. Sané kabaos Ida pinaka ajamana karya sanggé dados munggal ring sajeroning pamargi karya. Amunika titiang matur. Live tuh. Live tuh. Live, live. Ayo. Pekak duluan, pekak. Lockdown. Nasi kopi rancang. Wih, coba baju jadi. Beli, dia bajunya beli punya ada, anu nih. Inggih, manut wekasan pawasana karya. Niki malih bos-bos sané munggah ring dukur. Ida Bagus Indra. Inggih. Ranjing. Kepiagian. Paling buka. Seka. Agung Banjar Penoseng, mangda jumujug ka prayadnyan. Inggih, suksma. Mas, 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 ya. Ini lain banjar. Ini ada aneh dulu. Santai, santai. Sampun sami. Unggah-ungguh sané makta pepegatan. Durus ayab sampun. Nggih. Dados sok genah sapunika. Rahayu, rahayu, mamargi, mamargi sampun. Élingang sampah-sampah plastik, nggih. Mangda sampun areng gelarung, sapunika. Mangda becik, raris karya buin. Paman-paman saking Banjar Penyaringan. Rahayu sampun. Rahayu jagi pacang budalang Ida Ratu Purba Prada. Tanginya sana dulu. Alon-alon mamargi, alon-alon. Tarian sekar-sekar, puspa banten. Oke, semeton, semeton, sané jagi pacang rayunan, raris sampun rika, aji kopiang ogo rika, rereh. Yén kelas ajak bungkus itu dinas aja. Nah, istri-istri sané tiosan, éling-éling dumun. Upakara-upakara tiga sampir, telu ribut. Buduh-buduh aduh, kalih bos-bos, wénten pengangkut. Hah? Sing, karena ombaknya dini.